Hi everyone. Have you all seen this book before? Yes. Yes. Yeah. Well, in English I know it's called Goodnight, Goodnight Construction Site. But in Spanish they call it Buenas noches construcción, Buenas noches diversión. Can you say buenas noches? Buenas noches. What about you guys? Can you say? Buenas noches. Buenas noches. That means good night. Okay. En la enorme zona de construcción, las máquinas trabajan con tesón. Unidas construyen y abren un trecho para lograr un trabajo bien hecho. So they're working hard on the construction site to dig a big hole and to dig holes and to put in a lot of hard work. Oh, you guys know what kind of construction vehicle this is? No? It's a crane. We're going to hear from the crane soon. Termina el día, el sol se ha ocultado. Can you say sol? Sol. Sol, you guys know what sol means? It means the sun. Por hoy la diversión ha terminado. Todos se irán muy pronto a la cama y bostezarán buscando la almohada. Luego despertarán a un nuevo día, un día de trabajo y alegría. Can you say alegría? Alegría. That means happiness. Como buena compañera y amiga, la grúa levanta una última vía. That's the crane. You guys ever seen a crane truck? Yeah, they go really high up in the air, right? Estira el brazo y la alza del suelo, la sube y la mece suave hacia el cielo. So they're lifting up, the crane is lifting up this beam up into the sky. Justo en su sitio la colocará y ahora a la cama es muy tarde ya. After that, he's going to bed. Can you say cama? Cama. Cama. That's a bed. Oh, look at it. He's holding a little teddy bear. How many of you bring a teddy bear to bed? Yo. Good. All right. Baja el brazo. Can you say brazo? What do you think brazo means? This thing. What's this? Is this my leg? What is it? My arm. Brazo. Baja el brazo, lo guarda lentamente y con cara de sueño y sonriente se acomoda y suspira sin reproches y acurrucada de las buenas noches. Buenas noches, grúa. Buenas noches. Good night, crane. Good night. La mezcladora, this is a cement mixer. Have you guys ever seen a cement mixer? They're big. This thing here spins all the cement in it. El tambor y va girando su canción revoltosa, va cantando. Está cansada y algo mareada. Well, she's a little dizzy. Por el vaivén que la tiene ocupada. Una última carga quiere dejar antes del camino a casa inicial. Oh, when you guys take a bath, do you get a hose like this? Or you go in like a bathtub? No. You go in a bathtub? Yeah. They're washing it with a hose. Se baña, ya está limpia y aseada, alza la rampa, luces apagadas. Lights out, luces apagadas, lights out. Parado el motor, detiene el tambor, duerme soñando a todo color. Buenas noches, mezcladora. Buenas noches. What does buenas noches mean? Good night. Good night. Yeah. Al volquete le gusta transportar cargas grandes, lleva la tierra de un lugar a otro y la descarga contento y dichoso. La carga final al montón arrolla y ya cansado de dormir se le antoja.
you know what dormir means? What's Miss Monica doing? She's sleeping. Dormir means to sleep. What's this thing up here in the sky with a smile? La luna. Yes. Say it, Miss Monica. La luna. La luna, the moon. Baja la caja, fija la compuerta, frena las ruedas, la noche se acerca, the night's getting close. Apaga las luces, cierra las puertas, silencia el motor y a roncar comienza. Shh. Buenas noches, boquete. Buenas noches. This guy's yelling out the window, telling it to be quiet. He's saying, oye, baja el volumen. Empujando su poderosa pala, la niveladora el terreno iguala. Con su ayuda va allanando el camino y produce un atronador sonido. What is this? Niveladora. You know what this is in English? What kind of a vehicle that is? I think it's a bulldozer. And you can see our friend the crane all the way back here. Nadie es más fuerte ni más andarín, pero ahora solo quiere irse a dormir. There's the moon again. La luna. He comes out at night. Un humo gris, su chimenea lanza, apaga el motor, detiene la marcha. Acomodada en su cama. What's cama mean? Bed. Yes. De tierra imagina los días que le esperan. Buenas noches, niveladora. Buenas noches. Okay. Graba tierra, arena, va sacando la excavadora. The excavator va moldeando. Abre un hoyo tras otro sin parar. Pero pronto el juego va a terminar. Pocos hoyos quedan por excavar y ya bajo la luna a descansar. Descansar means to rest. Can you say descansar? That's a long one. That's a long one. Wow. Sobre su tren de rodaje se gira, alza el brazo y la espalda estira. Coloca su cuchara en el camino y se acurruca sin hacer ningún ruido. Buenas noches, excavadora. Buenas noches. Máquinas grandes, fuertes y ruidosas, trabajan duro y muy orgullosas. Mañana amanecerá un nuevo día de trabajo, diversión y alegría. So there they all are, getting ready for bed. We have our friend the crane, the cement mixer truck, the bulldozer, the excavator, and the dump truck. Detengan sus motores y cadenas, descansen sus ruedas y chimeneas, no más bufar, jadear ni resoplar. Es hora de dormir y de soñar. You know what soñar means? What do you do when you're sleeping sometimes? Do you dream when you sleep sometimes? You guys ever have dreams? Sueño is a dream. Zona en construcción, todos acostados, apaguen la luz, el día ha acabado. Ahora, buenas noches. Objetivo logrado. Mission accomplished.